sahabat sehat, di video kali ini saya akan menjelaskan dan memberikan informasi mengenai batuk tidak berdahak atau disebut juga batuk kering. Batuk kering merupakan jenis batuk yang tidak mengeluarkan lendir atau dahak dan biasanya menimbulkan rasa gatal atau rasa menggelitik di tenggorokan sehingga sulit atau sakit pada saat menelan. Batuk kering terjadi karena kebiasaan merokok, alergi, iritasi, atau karena udara sekitar yang kering. Batuk kering untuk dewasa dapat diatasi dengan menggunakan Silek sirup atau Lapisil tablet yang dapat mengatasi alergi serta mengurangi frekuensi batuk. Selain itu, dapat dikombinasi dengan Trinolon tablet yang berguna untuk mengatasi radang atau mengurangi rasa sakit pada saat menelan. Untuk anak, dapat menggunakan Vicks Formula 44 anak untuk mengurangi frekuensi batuk dan alergi. Untuk anak di atas 7 tahun, dapat menggunakan SP Troses yang berguna untuk mengatasi radang dan sakit pada tenggorokan. Beberapa cara untuk menghindari batuk kering yaitu dengan menghindari merokok, minum air putih yang banyak, menjaga kelembapan udara ruangan, serta memakai masker pada saat keluar ruangan, dan mencegah kontak dengan sumber alergi. Sekian informasi dari saya, semoga bermanfaat. Terima kasih.